Sebelum dipakai Smart Detox itu, saya sama Pak Yohan tuh dipanggil kulkas 2 pintu, Bapak Ibu. Saya tuh gemuk banget ya. Terus yang mengganggu di saya itu, saya udah gemuk. Saya kalau tidur ngorok, Bapak Ibu. Itu malu banget saya, karena kalau kita pergi keluar kota sama teman-teman ya, itu nggak ada yang mau sekamar sama saya. Karena saya kayak motor 2 tak katanya kalau tidur. Tapi alhamdulillah ya, setelah saya pakai Smart Detox ya, keluhan saya banyak yang hilang. Saya setelah selesai program turun 8 kilo. Sampai hari ini setelah sebulan lebih program, saya turun 10 kilo total. Jadi bukannya saya kembali lagi gemuk, tapi saya makin turun berat badannya. Itu yang saya senang dari Smart Detox, karena pola makan kita jadi terjaga. Nggak bisa lagi makan banyak, Bapak Ibu. Untuk Bapak Ibu yang belum pakai, lebih baik saya sarankan untuk segera menggunakan Smart Detox, karena badan akan menjadi fit. Terima kasih Smart Detox.